шоқтай қарыған жігерім. Лөбіл лөбіл ғаға дей, аттай тулап жүрегім. Көкте қыран қанат қаға дей, шыңға шығуға сығы. Сағат тоқтаусыз бара дей, қысқа ғұмырға басы. Асу, асу, асу береш жолдарымай, арманға қадам бассам сенің оты болған одай. Қуадым арындаған, жүрегім жалындаған, еркіммен бағынбаған рухым барында. Асу, асу, асу береш жолдарымай, арманға қадам бассам сенің оты болған одай. Қуадым арындаған, жүрегім жалындаған, еркіммен бағынбаған рухым барында. Жүрген әрбір жолыңда кейде қанат тала дей, сынба өз қолыңда. Арман кірпік қаға дей, асау жүрек елжере. Бие болып қала дей, тіккен туын желбере. Асу, асу, асу жолдарымай, арманға қадам бассам сенің оты болған одай. Қуадым арындаған, жүрегім жалындаған, еркіме бағынбаған рухым барында. Асу, асу, асу береш жолдарымай, арманға қадам бассам сенің оты болған одай. Қуадым арындаған, жүрегім жалындаған, еркіме бағынбаған рухым барында. Аман қалғаныңа қуан. Итте болсаң да өзімсің ғой. Дәрігерлер не дейді? Уақыт көрсетеді дейді. Бит мүсәпір болғанша өліп кетуің керек еді. Тілеп алғанда сатылғанда өзіңсің. Біле! Бәріне өзің кінәлі. Қойыңдар! Ешкім ешнәрсені тілеп алмайды. Әлен, бұл арыс болды. Олай жігеріңді құм қылма. Ана әжеңді ойласаң, аяққа тұруың керексің. Есіп тұрсың ба? Ал біз саған көмектесеміз. Жердің түбіне де келдік. Сидней, Австралия. Бекзат. Оу. Осы жерден сенің ауылға дейін қанша шақырым екенін білесің ба? Қанша? 12 мың шақырым. Бізде бұндай ғимараттар салынам дегенше қайда әлі? Салынады, салынады.
біздің астанамыз ертең Сиднейден асып кетпесе, кем болмас. Түркістанда салынатын шығар ма? Сен Түркістанның облыс орталығында болмайды. Олай болса Түркістанның атын ол жақта шығарып кетем. Түркістан ғана емес, бүкіл Қазақстанның атын шығарам де. Жүрістерің жайлы ғой. Ауыздарың ашылып, ауылдан келгендерді көрсетіп қоймай, бұлай қалталарыңа ие болыңдар. Қозғаламыз, жүгір, жүгір, жүгір. Серуенге келген жоқпыз. Физикалық дайындықсыз жігіттер, құр көкірекпен алысқа шабылмаймыз. Қимылдаймыз, қимылдаймыз. Қарсыласыңды соңғы раундта, соңғы секундында ұрып құлататындай бойларыңа күш жігер болмаса, намыс, намыс дегендердің бәрін құны көк дейін. Қалай, мұхиттың ауасы тынысыңды ашты ма? Ой, тау не, теңіз не, маған бәрі бір сияқты. Өкпем ауылдың шаңына әбден үйренген. Солай ма? Ал, кеттік ендеше. Кеттік. Естеріңде болсын, билікте күштеріңді үнемді пайдаланбасаңдар, абыройдан айырыласыңдар. Қозғаламыз, қозғаламыз, тұрмаймыз. Бекзат, жүгір, жүгір, қимылда. Сорпаңыз шығарды. Жарайды, жігітсің ғой. Шыдайын. Шахматта алғашқы жүріс бәрін шешеді. Айту оңай болғанмен кейбір мәселелерге келісуге тура келеді. Беке, біз де оңай шағылатын жаңғақ емеспіз ғой. Бұрынғылар олжасын қалағанның қанжығасына байлап берген ғой. Бұл жомарттық па, жоғалды басқа ма? Жомарттық шығар. Беке, бұл жолы сарандық таныту керек. Ассаламу алейкум. Уәлікісі. Бекет бей, вақтыңыз олырса, сізімді сөйлеп етмек істейірім. Олар ма? Жүріңіз. Тәшекір. Бекзат. Қысқасы, намысты олдан берме. Бекет бей, мен чоқ севендім, бізім идманчыларымыз, бізім бұл бір ерді, бізім милетіміз гөзен біле идман спорт көрседілер. Рахмет. Рахмет. Мен чоқ севендім, бізім сізін спортшыңыз гөзел формадады. Істейірім ки, бізім Рамазан спортшымыз бірінші ер алсын. Бұл әлі. Ширек бұнан? Анайырым. Ана, сіз дикетлі фикір елейін. Бұрда. Дом! А сегодня все! Души на ужин! Экзат, чушь. Ермахан аға, Полянни де сіз сияқты сол ағай. Сізбен кішкене спарринг жасасам болама. Жарайды. Қоймайсың әсенді. Yeah.
ең басы бауырында болады. Одан алды молыне жұл қорып, солға қарай қозғалы бір. О! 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 Елу жеті кілға құда түсіп отыр. Түріктердің соңғы мұты поляне. Ал Бекзат біздің алғашқы мұтымыз. О бала өз сенімді мен? Әрине, мен жігіттерім бәріне сенім. Олай болса, мен тәуелсіз төрешілер тағайындадым. Сосын көреміз. Ал бұлдар басталды не? Айттың бәңдір әне? Төрткіл дүние көз түккен дүбірлі додаға қазақ елінің үкіліп қосқан жүріктері тас түйін дайын келді. Алғашқы нәжелері көңілі қуантады. Алла шаршаныңда ойқастаған бұлғар қолғап шеберлері жарысын жалғастырады. Рингке қазақ үміт артып отырған Бекзат Саттархан пен түрік елінің намысын қорғап жүрген Рамзан Палияни шығады. Әне, басталды. Қаршадай балаға өгіздей біреуді шығарып қойған несі? Бұл енді бокс қой. Сен сол жаққа төре шығып жүре көрі кетті. Давай, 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 работай, работай! Держи защиту! Держи защиту! Қолды көтер, алсаса, алсаса, жіберме жақын. Работай, работай. Уворачивайся, работай! Вот так, молодец. Держи дистанцию, держи. Дистанцию, Петра! Дистанцию держи! Отходи! Поляни шынымен мықты кен.
Әрине, алтыннан үміткердің бірі. Бекзаттың ең басты қарсыласы осы. Егер осыдан аман есен өтіп кетсе, әрі қарай жеңіл болады. Бекзатымыздан мақты. Міне, жарайсың Бекзат. Әне бала таяқ жеп қалан болды. Аз қалып Бекзат. Бірінші раундқа әлі ештеңе жоқ. Корпус, корпус, держи! Сюда пришел золото брать, а не игры играть. Понял? Бір қадам артқа шегінсең, екі қадам алдыға аттауға тырыс. Соңына дейін талмай күрес, балам. Да, бәрі жақсы, бәрі жақсы. Арыға шықсақ та. Дистанция работает, дистанция, понимаешь? Передней рукой, передней. Аяқты қос тағда кішкене, корпус, корпус. Екінші номер жұмыс, осы стильмен, осы стильмен. Давай. Пошел. Көре алмай, екем шығып кетейінші. Қайда кеттіңіз? Тақымызды қысып тықыршып отыр едік. Үмітті ақтадың ба? Қалай, финалға жақындады ғой деймі? Кеке, қоны басып қой әлі. Бұл салмақты әлі мақты жеттер бар. Жайды. Бекзат, финалға да жеттік. Хуарес жай қарсылас емес. Оны мен екінші нөмірде жұмыс істесең, осал түсін бірден білесің. Е, өзіме сеніп тұрмын. Ермахан аға, бір бұйым тайым бар еді. Сіз жеребе бойынша көк бұрыштан шығады екенсіз. Ана қызыл майқыңызды финалға ырымдап киіп шықсам. О, қызыл майқым сенен келеді ғой. Қалай келесің оны? Іштен кетпейді. Жақсы, кие ғой. Бірақ бірінші орын алатын бол. Майқым ұят болып қаласын. Ал жігіттер, қазақтың кім екенін танытыңдар. Атлантада жіберген есемді қайтарам. Атлантаны қоласа риза емес сияқтысы ғой.
Олимпиаданың басты мақсаты қатысу емес пе? Кім қатысу үшін келеді? Бәрінің де арманы алтын. Бірақ әркімнің бағына байланысты. Ана Болатты екі олимпиадада қатарынан күміс алып деп ешкім сөкпес. Ал кейбір жекпе-жектер финалдан да артық. Е, өз басым алтыннан басқа медаль көріп тұрған жоқпын. Құрамаға келгенім кеше ғана. Кім біледі? Қазақтың бірнеше дүркін олимпиада чемпионы сен шығарсың. Несі бар? Бағың мен бабың бірге жансын бәрі мұны. Ал қазақтар, алқытып қолды. Ауызбен бәрін қираттыңдар. Енді осыны спенделеді көр. Кет. Мұхтархан, тездетіңдер. Финалда төрт жігітіміз бар. Үмітіміз бар. Рахмет. Рахмет. Сау болыңыз. Бекет аға, Қазақстанға қоңырау шалсам болады ма? Аман келді Сейтхан құмандан келіп беріңізші. Досыңыз бар. Алло. Алло. Амангелді, ассалаумалейкум. Мен ғой Ермахан. Ермахан? Сиднейден? Міне жігіт. Қуанып жатырмыз. Төрт қазақтың финалға шыққан әрен жетістік. Біз Бекзатқа берейін бірдеңе айтқысы келіп тұр қазір. Бір минут. Ассалаумалейкум. Бекзат? Бүгін финалға шығамын. Құдай қаласа жеңіске жетемін. Сол жеңісімді Түркістанның 1500 жылдығына арнады деп хабарлаңызшы. Түсіндім, түсіндім. Иә. Көреміз. Бірақ Бекзат, қазақ халқы 20 жылдан бері армандап келе жатыр бір алтын медальді. Бас қамшыны. Біз саған сенеміз. Бүкіл елің сенеді. Көрші қане, барыңды салшы. Жарай ма? Жақсы, рахмет. Бекзат, соққы дартпаймын деп, қашақтай бермей шабуылға да шықпыр арасын. Жарай ма? Сахан қор ерекше мерімді жаратушы өзің жар бола көр. Работа, работа. Понял. Бәлкім Бекзат бастары біздің бокстағы шарқын жолда. Бекзат Саттарханов олимпиада чемпион атанса деген арман тұтанған сәт қазір. Дайындығы шыңға шыққан, айқасқа сынға сыққан қазақ боксшысының қарымын көріп отырсыздар. Ну,
Солай. Алдыға жүр. Молодец, молодец, ты чё, чё? Бекзат, жарайсы. Көрдің ба не? Бекзат, сол қолмен. Сол қолмен көп жұмысты, сол қолмен. Во, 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 давай, давай, давай. Қолыңды жай. Я жаратқан Алла, мына баланың жолын ашық ет. Өзің жар бола көр. Әумин. Ара қарсы тұрса. Дистанция держи. Әй, мынаған не болды? Ой-ой, ойшып қалған нес? Кес! Ого, көрсетке қарасаншы, резден қарап еш, көрсетке көрмейді! Кезесі көрмейді! Әй, мынаусы нес? Бәрі өшті ма, біздің үй ма? Өшіп қойғанын қарасы. Әй, сатылы күн. Әй, мұнысы нес? А? Телефон, телефон! Аке, аке, тез, тез, тез! Алло! Апа, сейін ғана ба? Е! Сейінші! Құдай мау! Бекзат Саттархалов олимпиада чемпионы! Құванғаза, ол осы жеңісін өзі туып өскен қасиетті мекен киелі өлке Түркістанның мерейтойына арнап отыр. Я, тарихи сәт, 1980 жылы Мәскеу олимпиадасында грек-рим күресінің шебері, ол кезде классикалық күрес аталатын Жақсылық Үшкемпіров қазақ жастарына үлгі көрсетіп, алтын медаль алса, сол кезде бесігінде тербеліп жатқан Бекзат Саттарханов араға аттай 20 жыл салып, міне сол жетісті қайталап, егемен елге, тәуелсіз Қазақстанға қоржынына алтын медаль салып отыр. Сол кезде әкеші армандаған шығар. Шіркінай, біздің қазақтың спортында да осындай бір жетістік болса деп. Бірақ сол кезде олар сезген жоқ.
бесікте тербеліп жатқан сәби Бекзаттың 20 жылдан кейін атой салатынына, ол жасалатынына құтты болсын. Бүгін тойлайтын күн қазақ. Жарадың балам. Байгенін оза шаптың. Қазақтың туын көтердің. Қазақтың тұңғыш чемпионы болдың. Болат, Мақсат. Қарап жүріңіз, келе жатырма машина. Ишқашыларыңыз бәрі дайын ба? Дайын. Жақсы, балаңыз келе жатыр. Чемпион келе жатыр. Ай! Балам. Ай, балам. Аман есен. Аман есен сені көрсеткеніне шүкір. Еш жерің ауырып қалмады ма, балам? Бәрі жақсы, анашым. Шарығым сол. Ал, Батыр. Төгілген тері ақталды. Жарайды. Сіздің ақыңыз. Бекзат! Жеңісің құтты болсын. Рахмет. Уайымдама, әлі аяққа тұрып кетесің. Мен сені Мәскеуге алып барып емдетемін. Жеңіс пен ұрладыңа сенгем. Ассаламу алейкум. Уағалейкум, ассалам. Алыстан алты жасар бала келсе, алпыстағы ақсақал алдынан шығып сәлем береді. Мына халықтың арасынан саған жете алмай діңкем құрып тұреді. Сәлем бергеніңе рахмет. Батамды қабыл ал. Жолың ақ болсын, жүзің нұрлы, жүрегің түкті болсын, Батыр балам. Аумин. Бұл күндерді өте. Өмірдің өзі. Жеңіс пен жеңілістен тұрмаймын. Күтіп алмадыңдар ғой. Ұмыртайын деген екесіндер.
балаларымызды мен жібергісі келмей тұр ау. Я думаю, со следующей недели надо увеличить нагрузки. А то что-то как-то слабовато. Я с тобой согласен, Иванович. Старый привет. Бәке, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы. Өткендегі берген көмегіңізге рахмет. Біраз жетістіктерге жетіп жатырмыз. А, солай ма? Жігіттердің ортасынан біраз чемпиондар шығып жатыр. Чемпиондар деймісің? Иә. Мен өзімді сыйлағаннан кейін бермедім. Шынымды айтсам, өз басыма сенген жоқпын. Сену керек, мәке, сену керек. Сенімсіз тек шайтан ғана. Жақсы. Бекуш, сонша асыққаны не? А? Анашым, достарыма өте беріп болған енді. Жаңа жыл сіздерімен қарсы алмайтын болдым. Әкеме түсіндіріп айтыңызшы. Күтіп тұр мені. Жарайды құлыным, абайлап жүр. Болат, төбеге шықшы. Шатыр аман бекен. Үйдің босағасы опырлып, құлап қалған сияқты. Жана дей, шоқтай қарылған жүгерім. Лөбіл-лөбіл ғаға дей, аттай тулап жүрегім. Көкте қыран қанат қаға дей, шыңға шығуға сығы. Сағат тоқтаусыз бара дей, қысқа ғұмырға басы. Асу, асу бере жолдарым ай, арманға қадам бассам сенің оты болған одай. Қуатым арындаған, жүрегім жалындаған, еркіммен бағынбаған рухым барында. Асу, асу, асу бере жолдарым ай, арманға қадам бассам сенің оты болған одай. Қуатым арындаған, жүрегім жалындаған,
дей. Сынбалыз қолыңда. Арман кірпік қаға дей. Асау жүреген жүре. Бие болып қала дей. Төккен туын желбірі. Асу, асу, асу бері жолдарымай. Арманға қадам бастам сенім. Асу бере жолдарымай, арманға қадам бастам сенім моды болған одай. Қуатым арнаған, жүрегім жалынаған, еркіме бағынмаған рухым арында. Еркіме бағынмаған рухым барында. Асу, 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 бері жолдар.